Vawisun hi June ni 23, 2023 a ni a. June ni 22 chahnung tieng khan Kangpokpi District, Kangchup area sunga Boljang hmuna silai hmet puok a ni a. Meitei tieng mi pasari thi niin an hril. A hmuna umhai hril dan chun Meitei raldohai hi tu chen hin ramhnuoia an la um a. An khuo tieng an fe thei chuong ta nawh. Security haiin an inhuol khum vawng niin an hril. Army hai chun ambulance khawm inhlan luttir an phal ta nawh. Meitei hai hin ralthuom phurna le mihriem inthielfainain an hmang hlak leiin sipaihai hin an phal pek ta naw a nih. INSAS LMG pakhat le INSAS rifle pakhat Meitei helhai ta man a nih. Meitei tienga hin mi pahni army form-a inchum RIMS surgical ward-a admit an nih. Report dang dangin a tarlang danin Meitei hel pawl iemani zat an thi a. Assam Rifle han Meitei hai hi iemani zat an man sa bawk a nih. Meitei hai hratna pakhat chu tuolsung media HY News-in a tarlang danin security force haiin an mi le sahai an man pek chu sansuok tuma nawr tumin tlang pakhat an fe khawm lai hmu a ni bawk. Local Meitei news report tam tak chun a tarlang danin hi lai inkapna hi Taraipokpi-a niin an hril. Kangpokpi Olympia Park bula security force inzawmkhawm le Meitei hel pawlhai chu an inkap nasa hle a. Hi inkapna hin darkar 7 lai a aw a nih. Mi pali inhliem an tuor a, anni lai hin 44 Assam Rifle jawan pahni an ṭhang sa bawk. Inkapna hi Kangpokpi District sung Boljang khaw bula um a nih. Kangpokpi District sung Boljang khaw bul Imphal West District-a tlung a nih. Confidentially thuruk inthup an lang pei CM hlui Ibobi Singh hun laia Valley District-a la lut tuma Meitei haiin Kuki hai le Naga hai chengna phai rama rin lut tuma map an lo ri nung ta sa, hieng Kangpokpi, Senapati, Keithelmanbi, Motbung, Balatlang, Leimakhong, Kangchup area, Sanakeithel, Island Thoubal area, Pallel, Karong, Sajithangpak, Lamka, Churachandpur, Saikot area, Makham area, Dampui area le a dang dang hi tuta ṭuma buoina hin sukfel ngei ning a ti ti Biren Singh a thupui tak a nih. Central Government-in hieng sukfel dingin Amit Shah hi hun a pek a nih, thla khat sung sukfel dingin. Amit Shah le Biren Singh hi a rukin an inchhuruol a nih, intelligence report dawng a nih. Tuta ṭum hin India Prime Minister Modi-in Biren Singh hi peithlak a tumna lungril a nei a. Amiruokchu Amit Shah le Biren Singh hi an inchhuruol leiin, anni pahni le an party an inthuruol ta naw ding leia an lang leiin, Modi khawm vawisun ni chen hin a to ṭawk ṭawk a nih tiin thulakna chun a tarlang a nih. Lekha ngai po kha chanchinthar ei ngaithlak thei chu a nih.